Bo ter Deus, bo é ken ki ta prei, Deus ki N poi ofende-b ma laga ben ti sal gros. Credo em cruz, inimigo sem luz, antes de você me olhar, foi Jesus Cristo, o Cordeiro de Deus, imolado na cruz sagrada que me olhou primeiro, e Ele tem poder sobre mim. Água bem ti sal grosso. Bo bem tomar boné, bo bem ouvir o que que me tem para dizer. Qual é de? Escreve-me se for corajoso, corajosa. Eu sou corajosa quem tem. Certeza. Certeza absoluta. Ala, você tá pensando que é É mdomo, alguém me sal grosso. Tem gente que toma por aí porque a gente tem coisa de fez. A gente diz aquela coisa, a gente tem vergonha de pecar. Não sei, é assim que a gente dizer. Qual é assim que a gente dizer? É mdomo. Alguém vem te sal grosso. Ai, ai, hoje muito triste, não ver? Hoje não perdemos o grande senhor da música, Mário Marta. Amo i omozada de publicason na Facebook ta publical, ta pinhá rotrote, ta pinhá foto, ta pinhá conversas que estive na particular, ta pinhá vídeo, ta pinhá tudo espécie, ta pinhá se música del malura, ta cascá na Facebook, ta dá sentimento, ta lamentá, ta mostrá tudo conversa que estive desde tempo de que el bai pa tropa que i que trouxe hot hot, na ver? E até agora. Quando é assim tudo gente partilha, quando é assim tudo gente tem pena, tem compaixão, tudo gente dá sentimento, tudo gente dá condolência, tudo gente diz nha amiga, era nha pé, nha pedrinha, nha cumpedra, nha, nha, Eita povo bom crioulo, eita povo que eu amo, então, mindit com top. Deus dá-lhe um descanso eterno em paz no esplendor da luz perpétua na sua alma, para descansar em paz. E besouro pôr no Facebook só hoje, vi? Besouro beta trel, porque aquele alma de seu mês descansar em paz, que aquele corpo já nem vida, ele tepa debaixo de chão. Agora aquele alma, aquele espírito que mês evoluir, então besouro parar, só sentado para ir cascar na rede social. Já te entende? Para de só de cascar na rede social porque aquele, alma, aquele, aquele, aquele espírito, aquele alma mês de ser encaminhado. Ele mês vai descansar em pés. Então nem precisa ficar para sentar te publicar o que os outros fez, o que os outros já fez, o que os outros falaram, o que os outros já falaram a ele, porque ele era um artista, mas antes de ser um artista, ele era um ser humano. Ele tinha tudo o que qualquer um tem, defeitos e virtudes, porque, e criolada, quando a gente amarreia, tem uma coisa, que, e, quando a gente morrer, mora tinha vontade de dizer, de noite tudo gosta de porte. Botar o vice expressão, não sei onde estou a dizer. De noite tudo gosta de porte. Demora que as mulheres estavam para a festa de noite, está estar bonitinha pela manhã, quando que os moços estão a já era logo um jogo bola. E agora está pior. Que gosta pior que este, uns, uns, uns estiver a dormir com uns, acaba então, me te contou, acaba então quando eles levantar pela manhã, eles levantar sem cabelo, sem panturrilha, sem mama, sem polpa, que as coisas pretas, escoar, não é assim? É assim, agora gosto de esporte. É de dia e de noite, de que um vez. Me te conto, cada vez está para o rolo, rolo de, de tudo, de, encar, de, de, de encanar os que a gente a dizer na cabeça. Agora não, não sei, é domo, alguém me sabe grosso. Está quieto. Então, agora tudo gente publica. Te lamentar ser morto, não sei o quê. Mas de certeza em algum momento vida, aquele senhor, ele tive falta de algum cristão para alguma coisa. Tá dizer amigo, amiga, gente soma. Quando me morrer também, você tem que minhas fotos, você tem que cascar na Facebook. Vrei te lamentar morte da Fonseca, não está quieto. É de vera, Fernando da Cruz, esta fulana é gente só quando a gente está a morrer. Por isso que dizemos que de noite tudo gote é porta. Essa expressão nem, nem, tudo, nem sobre gote, nem de noite, nem porta. É quando a gente está a morrer. Cabo Verdeano tem uma coisa. Quando tudo gente está a morrer, bota verá, bota verá boa pessoa. Dá que vem. Dá, bota verá anjo. Bota verá divino. Bota, acabar de morrer, bota verá anjo e divino com trepida. Mas enquanto bota vive. Este vive te capeta a boa vida. É sobre isso que me falar hoje. Não tem para trabalho que agora me na loja Centelhas, para dizer que agora é me na minha loja. Agora é me botou lá pela minha para de noite. Vou ouvir, abrir por aqui no ouvido. Escrever lá ouvido, vou poder ouvir. Nem agora que na Centelhas, pela minha para de noite. Então, até que me bela na minha casa, para me tornar a sentar até para a segunda ronda. Deixa eu me contar uma coisa que aconteceu hoje. Hoje, hoje há me chorar muito. Arram te chorar, bom, sabia? Me chorar. Também tentar não chorar aí. E primeiro para dizer outros, é que te comentar que os vídeos fracionados, nem sabe mas dizer outros que falei de que os vídeos fracionados que Jesse Tita pô através daquele canal, daquele podcast que eu falei, falei, não te agradecemos outro, todos os comentar, que este comentar para o bem, para o bom e para o belo, e para que a gente te mostrar se se já. Manera ki N ta dze, si já poi a aos violadores e assassinos de criança. Porque mi um violador, um pedófilo, ele não é mais de que outra coisa, ele é um assassino de criança. Como falamos sobre um assassino de criança, ele está assassinar tudo o que aquela criança tem. Principalmente se alegria, se sonhos, se tudo, se segurança, Tudu ti tudu ti ta assassina nton purtantu N ta agradecê tonte bzot é ki ta la ta komentá pro ben pro bon e pro bel e nha respeito perante a bzot nha nha gratidão perante a bzot nha amor perante a bzot ma bzot tenbe ki la ta komentá é ki ti ta dá forsa pa kes jente ki sebe ke est la skundid Es devia ser ben plus judia pa admiti ki es faze mariod perante un kriansa, si kre si kre kel kriansa ja e adultu, nau inporta, i da kara i dize ki el foi un violador. Kande ki bo ta oia es ntunieta bo tanbe ja bo ta kardita ke Papai Noel ta skua pa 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 ventana pa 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 ventana ta xama nel arraibe, larga-m domo. Nton kande asin nha mi ta dize, Algen ben ti sal gros, e sta kel. Txa-m konta-b, N ta agradese-b otus tudu, mora ka xa-m dize. Oxi ma i ten un jenti jenti otu koza di feze a no ser so ben dize bo tarda mi bo tarda mi age ben ti sal gros mizerikordia bzot n ten koza di feze bzot n na trabai si es ora di trabai na tudu lugar es ora di trabai kredu na mister na sinhor Jesus Cristo i ten otus ki entra bela pa un jimoji larga la bzot toma vergonha nes pet kara rusa. É pur isu ki bzot nda pode kmi ke mi nta fla verdad. Otus pesoas ten med di dize bzot nda bzot pos imoji na sis na sis post é un falta di konsidroson, falta di respeito, empatia, un falta di humanidad ki bzot sta kel. Algun pesoas sta ta txma bzot ei ou notu notu lugar. É sobe boa tarde Dani, boa tarde Dani i po me poi imoji. Ah não! Algen pensa gos. Hum. Dixi-m dize-m tudu un koza. Ken ki ken ki ti kestiona Jessy i ki ti ta ki ti ta manera ki N ta dize ki ti ta ki ti kestiona-l i ki ti ta da-l probas ki ti ta dize ki el N ten kapasidadi. Bzot N tinha kapasidadi, bzot é ki ti ta kestiona-l, bzot é ki ti ta julga-l. Bzot dja dja ti kritika bzot n tinha kapasidadi faze bu kel feze ke oxa m dze bzot un koza ben prei m ben na life bzot sabe ke m ta ben traze bzot ali na life sama ke na life bzot ben mex bastante nton nos n n faze parte nha intelektualidadi nha esperteza ma nha sabedoria ne mi n di ti konta mi ki ti ti konta sot ka ta ben ti sal gros Mi mi n ntende bzot kriol n ti dansa bzot ti kritika n ti para dansa bzot ti manda-m be dansa bzot ti pega-m algun koza mi é algun marioneta o kom yeah hum bzot ki ti kritika dja si bzot ki ti kritika dja si bzot ki ti manda-l pra box bzot não bzot n ten kapasidade de faze do que ti sta ti faze oji un senhora manda-m mensagem trvida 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 ta pergunta-m Se kel senhor ki ntrivista-m ten manera, se el ten kursu di jornalismu. Kel senhor, ku tudu nha respeitu, el ten mutu más kategoria di ntrivista-m mi ô kualker figura mundial, planetária, di ki un trapida dos ditus letradus ku un papelinhu ki os otus txoma diploma. Dja ki N ta dizê é jornalista, el ten, el ten ki ben ku un pipininhu ta dizê ke el é jornalista. Andomo, txa-m dizê-bu un koza, kóndu N ta ta prokura algen pa da-s inveja i vós pa N falá pa bo ki é violada, pa bos, bo, bos, bos fidjus, pa bos, pa bos disendénsia ki é violóde, ningen da-m oportunidadi. Ben prei txa-m konta-b ke na nha, na nha, na nhas post i es ta entrá, mas N nunka es ta manifestá. Mi N ta dizê, ten, tonde mi ki ta konta-b. Ta entrá jornalistas, ta entrá donos de, de rádio e televizon. Te conta, minha cabeça, tome te conta. Eu estou e esta ficar calada em amor da sorte. E te entrar, as, as gente que os outros a dizer, é influencer, te entrar ativistas, te entrar psicólogos, te entrar psiquiatras, te entrar médicos de tudo gabarito, te entrar políticos, te entrar. É para me te contar. N ten kansa, mi n ta dizer ki N ten kansa si N ben senta ta konta, mas ta fika tudu amor da sorti, purke primer pesoa ki ja parse na Kab Verde, lenbra-i, é Antonieta Fonseca, ki ja ben da kara, ki ja ben fla bzot verdadi, ti diskulpa la bzot, inda mes nes nes altura ki bzot ti ta ferve politicamente falando, politicamente falando, bzot ti ta ferve. Txa-m dizer bzot un koza, oia, o facto de Jessy ter-me entrevistod, i se N torna txma-m, N ta torna be. Kond Jessy entrevista-m, pa mata bo kuriosidad, mi é prokura Jessy, ke m kria un kanal televiziv, ou un rádiu, ou un podcast, ou algen ki ten influensa. Bo ta entende? Algen ki ten influensia dijital. ô komunikativu. N fazeba intende ô no? Mi ki prokura-l. No foi el ki prokura-m. Mi ki prokura-l, mi ki pedi-l. Bo ta intende? Ke pa el da-s mi veji vos. Pa N ben fala pa bo. Pa N ben fla pa bo mulher ki é violada. Ki nunka bo txá bo mulher ben dizê publikamenti ki el foi violada. Pa N ben fla pa bo xikatuda ki foi violóde. Ki nunka bo pudi abri boka pa bo dizê ki bo foi violóde. I bo maridu i bos ancestrais. Kes ki ben antis di bo, nunka es txob fla ku bo foi violód. Pa N ben falá pa kel kriansa ke bo marid ke se pé, ke bo marid ke se padrastu, ke bo irmon ke se tiu, ke bo fidj ke se se irmon, pa bo vizin ke bo kel kel amig ke bo vizin, pa bo kolega di traboi, pa bo patrão ki txob lá ta violal ke bo ta ke boka fitxód, mod N kauzá tumultu na sosiedad i na família, i na familada, i na perentela, i na asidentela. Após, pur isu ki N pidi faze vós, ki ta fika ben klaru pa bzotus studu ki ten, i bzotu ba leva rekord, ke i N ben fala, non pa ganha fama, N ta torna dze 1501 vez, N nese famoza di barriga di Dona Anisa, purke mi, kel sperma, kel pintu sperma di nha pé, ma kel óvulu di nha mé, já já era famozu, purke já foi skolhidu pa Deus, antis del formá es senhora ei, já el foi skolhidu pa Deus, nton já el era famozu, ke Deus sabia u ke ke el ta ta ben faze, ke kel pintu sperma i ke kel i ke kel óvulu di nha mé. Nton non, da sma. Nton já N ser famoza. Já N foi ko-kriot, já N foi kriot famoza i ko-kriot famoza. Mi N ti konta-b. N ti konta-b. Si N konta-b, bo kardita. Kola na mi, bo psa di kles. Ke si asin é verdadi di pesoa. Pur isu ki bzot N di pode ka mi, purke já bzot oiá verdadi na vida, diskonkorot, dislotot na vida, sen kurtina, sen mei termu. Sem curva, sem encontrar curva é mi. N ben fla-b desse assunto. Primeiro porque um monte de crítica dja si, pamodi mo lente sabe fazer entrevista. Bzot da tudo pa txker, ke nem bzot n desse capacidade. Nton não. E se el te ganha dinheiro com entrevista, kel li é assunto de mi ma el. Bzot txa atrevimento, ke bzot um catxada atrevido, atrevida, ke n den proposto, ke bzot n den vida, ke bzot sta ta respirar. Porque Deus ainda, pa algum propósito, el tem bzot ta respirar. Es nha recorda toda hora, el fika kente. Beleza, hoje mi dexa ku letin i na mi traze aga, ke mi tem rapidin rapidin. Nton, otu koza ke mi ben dize, nha kamerad ma nha kunped, uá, psst. Jessy faze un excelente trabalho. El ti ta faze un excelente trabalho e ma artistas, ma figuras públicas de Cabo Verde, tanto vivendo na diáspora como aí na Cabo Verde. Os outros ta ficar só ta critica-l, ma quem critica é porque quer fazer o mesmo que a pessoa faz. E acima de tudo, el krê ser kel pessoa, el krê ter coragem e audácia que kel pessoa tem. Então, se os outros te criticar já assim, é porque os outros krê ter se coragem e se audácia. Pa os outros que te dizer porque, ah, os outros pensar porque, mó, é fácil implantar um lei na Cabo Verde de, de, de mutilação e de não sei o que, de não sei o que mais. Nton, txa-m dizê bzot, bo ke mé, bo ke pé, pa minha bo fin de ser un violador, já ke bo ta, bo ta grávida, n'vera? Nton, bo sebe lá de raiz ke jente kmesá de eduká un semente, vi? Ke jente kmesá de eduká un planta. Nton, não! E, nton, Ter un idukason po bo auto-iduka, disiplina, vi? I po bo bo vidinha na régua, ke pa bo pode iduka kel kriaturinha ke bo ten la na kaza, ke bo ta txma filhu i filha, pa bo inxina-l el komu un omi ke bo la ta forma, ke ke sis dever, sis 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 obrigason i sis responsabilidad, vi? De fas a fas, Kónde el nese, kónde el ben kriansa, kónde el ben pré, kónde el ben adolesente, kónde el ben pré, kónde el ben jóven, kónde el ben un Ala bo ta iduka el, vi? Da la pra la já ese é kaminhu ke el ten ka anda. Nton, no, bzot primer midida a ser tomadu na Kabu Verdi i na mundu interu é idukason kazeira. É li na kaza ke no ta da idukoson. Purke mi si nha fi sai la na rua pa el ba viola kualker un, é purke la na kaza el N divi idukoson, ker dizer, el N divi base. Ah, bo intende, vi? Purke tudu ku jenti konstrui na vida, el ten ki ten un koza txumadu basi. Bo N sabia, no? Ndoma! Algen ben sal gros. Otu koza txen ben dize. I primer midida é idukason di la kaza. Nton, sta kat bo larga ndoma, ke mi ma bo net klega, ke mi mi n'inkontra-bu na ninhun instansia skolar, idukasional, ke mi ma bo inkontra-s no da stabion na kunpanheru. Ndoma, oji N publika un vídiu di uns mininu na Angola, ken ki manda-m es vídiu foi Un senhora, el é angolana, presta atenson pa abri boka di ouvidu, el é angolana, el é kazadu pa un kabuverdianu sin tonton, el sta vive na Angola ate un larada don, el dize-m ke un vídiu di minha ke el oiá, di un fertilizante, sô tu é ami kel fertilizante já levem pa planeta interu. El dize el ten kel kel vídeo gordot, el dize kel tbe mel na mel, el ten kel vídeo gordot porque kond el ta el ta sta stressada, percebe? Kond el ta sta triste, el ta be ouvi kel vídeo porque N vra se pílula dia a dia. El fla N bo bo vra un paracetamol na nha vida. Presta atenson txa mostrou modi ken ku N vra kel vra asin. Kada un ki sis luta, ki sis sofrimentu, kada un ki sis rabensera ke pa el sbi i sis rotxa, sis pudoron ke pa el rola. Txa-m ben konta-b, ben frenti, ben. Txa-m konta-b modi ken Ka senhora tenta un el ta ta vive stressada, infeliz, angustiada dentro nele. Txa-m konta-b. Ben por aí. Eu ando cansada com vocês. Eu ando cansada. Deixa eu te dizer, anda cá. Ó, cabeça crop. Txa-m dizer-b un koza. Kel senhora, oiá, el é casada, matrimoniada, ma un kriolu di Sintonton. N te konta-b, N te konta-b. N lá pa Angola, dias antes, tempu di katrereka. Bu sabe kuzê ki é tempu di katrereka? Tudu ten ki ben inxinau. É tantu koza ki bu ta prende aí, ma bo ten boka ruim, língua di skuri. Minita dizer, Spoza di Potifar. Hum! Txeu-m konta-b, kel sinhora, se maridu ta trabadja na un inpreza. Komu se maridu trabadja na kel inpreza, é kel koza ki os otu ta faze amizadi na inpreza ma kolega di trabadju. Até aí tudu ben, beleza, trankuilu, trankuilu inda vida. Nton mi ntende konta-b u ke ki kontise. Kel sinhor, se se maridu faze amizadi ma se patrão i todos da inpreza. Bo ta intende ke ki N splika-b nha kamel ma nha kunpé pa inda kunpé pa i ten so kumé. Mi N sabe ke mi mi inda na tene mensaji. Nton moda ki N ta konta-b i Es kumesa a frequentar casa de companheiro. Comparação, frequentação. Tá entendendo ou não tá entendendo? Então o que aconteceu? Txa-me contou. Aquele men... Isto é uma menininha. Aquela menininha começa a frequentar a casa daquele patrão de ser marido, porque mós tinha menino quase mesma idade. Bo te entender aí, tem aí comparação. Ah, bo dar conta o que aconteceu e naquele cabeça de bossa não te dá para chegar lá. Un belu dia, se mnininha el manda-l bai pa kaza des des ex-patrão ku se maridu, i ex-patrão el ten un tutauza, purke bzot sabe ke nes terra ken ten dinheru é lei, na vera? Es é ke patron, é bzot toi as manda Deus. Nton mi ta dizer, pur isu ki Deus ti ta rovra bzot tudu kabesa pa baxu, pa el mostra bzot ke la di riba uniku ki ten puder sta la el. Tudu ken ki ta dizer ke el é puder, ke el é riku, no sei ke, ta tudu baxu de, purke ki sta di baxu? Se estivesse tanto poder, está lá de riba. Nem que te dizer, me te contou. Então, me contou. Menininha já anda a te querer brincar na casa desse ex-patrão de ser marido, já lhe anda a te querer que o senhor estava lá para casa, menininha está fechando a cuete. Uma bola de 3h45 que me diz bem, avança, só te me dizer o desfecho. Quando ele tomar fé, um dia, menininha está só tudo te queixar. Dor na baixo ventre, na pé de barriga, já que bom sabe onde que é baixo ventre, na pé de barriga, que é bom totoba, todos me contou. Senhora, resolvi. Na flamão vizinha de seu, que é ginecologista. Que está a dar assim, comparação, comparação. Ah, pois, está a dar bem. Mas o ginecologista dizer, olha, como está a conviver também tudo lá no mesmo bairro, e é um bairro nobre na Angola, a dizer, olha, Nikito e meu filho um bocado de cabisbaixo, minha filha também, que já é da mesma idade, já dizendo porque ele está assim, está só ele está quesito, mas na escola, ele está te isolar, mas te acontecer assim, assim, é só quesito, não estou a achar que eu deveria espiar. Ele dizia, ah não, se calhar é coisa de pré-adolescência, minha filha já tenta ficar pré-adolescente, já está com uns grunzinhos também parecendo a minha e não sei o quê, e já me está na véspera de esperar que ele te dê a menstruação e tudo mais. Pode ser que ele e este menino gosta, ele tem aquela transição de, de criança para pré-adolescente, este começar a rebelar e não sei o quê. Mas a menininha começar também a ficar rebelde, mas ser mãe, mas ser pai dentro da casa, coisa que andava a acontecer, porque ele era uma hora, mãe dizia, ele era um menino muito meiga. Do nada, a menininha começa a mudar de comportamento brusco. Ah, minha gente, deixa eu me contar o que aconteceu. Então, menino, e começa a ficar à risca. Ginecologista dizer, ué, mim me mandou levar-me lá na clínica, na, lá no hospital onde é que me trabalhar, como tinha clínica particular, e depois de expediente, 9 horas da noite, vou poder levar-me, ele dizia, ah, não, hora que vou marcar, desde que nem meia-noite, que aquela hora já me tem que estar deitado, e punha próprio bem, punha filha e me te levou bem. Ele dizia, mesmo como este pagamos, que você me mamou, no, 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 Então a senhora fazer assim, no dia, ele dizia, minha vou levar-me. No dia, a senhora pega a menina e leva a menina. Quando vê, calcula que é marido, ou que, que, que ex-patrão de ser marido, está a violar seu menino. Me te contou. Me te contou. Ele está a violar seu menino. Pega ele, seu menino a violar. Já ele tinha 8 meses de violar aquela criança. Criança estava que ser órgão genital tudo frito. Kel senhora encontrá ku se órgão genital cheio de ferida, má ingora bai entendê porquê ke el ka ta stá ta krê ba pa ginástica, vestí kalsão de ginástica, porquê tudo tava ta duel. Má N ta stá ta notá ke el ta sentá, el ta sentá só de lote, le N tava sentá moda un pessoa te senta moda N tem de sentóte. Má ingora ben juntá lé com krê. Foi uma bal de 3 kuart. Agora já tem 9 on ke kel mãe ti ta luta. Ti ta luta. Ah, fora isso, kel menino fiká ke DST, porque kel senhor infetal ke de, ke doenças sexualmente transmissível, menino fiká ke DST, porque kel menininha era virgem, kel senhor kabá pa tra-l se virgindade. Pôs es pô menininha de frente, menininha ben kontá tudo, menininha levá já tê na alguns cenas do crime, próprio na casa desse homem, porque esse homem tinha, moda dizia, tipo um chacra ou um chalé, não sei, pra lá, senhora dizer. E o que que aconteceu? Senhora já ta coitona, ta luta pa pô esse dito cujo na cadeia. E ben kontse es stória da menina de Belma. Tudo gente, tudo, mundo inteiro oiá kel stória da menina Belma. Kel stória de Belma be, be à luz do dia porquê? Porque kes, kes infratores, txa-m txmé já assim, esse nome bonitinho, kes infratores, Deus, e, e es txa kapé ku Zés pa fazer kel, kel maldade ku kel menino. Mas tanbe, Deus tanbe el tava lá o tempo todo. Deus aji. Bo ten dizer, ah, Deus tava lá e Deus permiti. Deus aji. El permiti-s ki es gravá kabanta os medos, es gravá, es pô-l na rede sosial. Foi assim ki es foi descoberto, ki foi descoberto kel kazu dakel menininha Belma. Nton, a senhora dizê ki até 5 dia ki es fazê sentensa des ditu kus perante a se filha. N fazê-b intendê, senhora já txmé-m, al txorá de mundo, já N txorá má el desde kel hora mi dê vida. El dizê-m, es ti de vivê, es ten vivid moda rot na bli, purkê mó kel senhor é un senhor d'altu kargu na Angola, para alén d'el ten empresa, el ten más kargus na pulítika i no sei kê. Se marid foi trot traboi, el dizê sis vida vrá un ka ta plana, mi N debe uzá nomes ki non vale a pena, vrá un ka ta plana. I es te vivê tudu tipu di retaliasãu. El tive ki tra se filha dakel lugar, na kel provínsia na undi ki es ta morá, pa manda se filha pa otu lugar. El ka pude ba má se filha, purke dipôs di kel filha la sin, el ten un fidju spesial. Lenda pode ser kel fidju spesial da la pamodi N ka sabe se é kistãu de, de, manera ki N ta dizê, di spasu, di lugar i kel Fidju spesial ka pode sai da la, N ka sabe purke el ka konta-m sobri is, purke el ka entra en detalhis, tanbe N ka ta entra en detalhis. El da-m liberdadi, N tei, purke el da-m liberdadi, N na ben fala sobri is. I el pergunta-m mane ki N tive korajen di ben a públiku, mundialmenti, ben konta nha stória. N dize-l purke ja N ta kansóde di oiá tóntu kriansa, tóntu vida ta ser seifóde Ta kontinua ta zombatia na vida e ninguém ta fazendo nada, porque mi ka ninguém ta faze nada. O facto de um violador, de um pedófilo ba pa cadeia, el tem 10, 20, 30 ano de cadeia, pa mi le na justiça. N tem dizer claro, bo pode criticar de jeito que bo quiser, porque ué, é moda um assassino, el ta mata, el ta toma 10, 20, 30 ano de cadeia, 25, pena máxima de Cabo Verde. Ma agora mi ta dizer, onde é kel vítima? El ta na cadeia. El ta sai. Uma hora ou outra sai da lá. Nós, nós não sabemos se é vivo, se é morto, se é bem tratado, se é mal tratado. Uma hora ou outra sai da lá. Agora eu te pergunto, cadê a vítima? Aquela pena daquele, daquele infrator a trazer a vítima de volta? Agora eu te pergunto, para além daquele vítima mortal, fisicamente, tem mais vítimas mortais, emocionalmente, psicologicamente. Família, tudo o que é familiares e entes queridos e pessoas que estão a amar aquele vítima que ele traz a vida. Donde Vida de kes vida que foi trod vida onde el N ti ta critica. Agora o que que me deixa estranho e triste e decepcionada, totalmente decepcionada e que ti ta pom ta desacredita no ser humano é oiá gente que ainda tem coragem de bem na rede social debaixo daquele vídeo meu vídeo mais comentado desse, desse entrevista é aquele fração que, que Jesse pô te dizer O que é que me ta pensa que que deverá, dever, deverá ser e punição dos infratores? Que lá já se revolta cada um, lá tem doutor, lá tem enfermeiro, lá tem arquiteto, lá tem pedreiro, lá tem tudo espécie de dá, te dá opinião. Me te pergunto, ó, vou viver o que é que me viver? Vou viver o que é que é de vítima, viver o que é que é de vítima, ti de viver. Bo ten vítima na casa, ainda que bo ten vítima na casa, bo já bo pô na se papel, bo, bo, bo troca lugar ma el, bo sebe o que que el ti ta vive. N ta pergunta-u, bo bo é quem é? Bo bo é quem é? Ten um tal de Fernando que li passa-l, Fernando, txa-m dizê-bu un koza, N ten respeita-bo, N ten sistidu bastante vídeo de bosa, nunka N komenta bos vídeo, ma txa-m dizê-bu un koza, se bo N ten kapasidade de komenta nhas vídeos, ta la na onde que bo ta, ke mi mi N ka N sebe. Mi N ten nada kontra bo, nen kontra bo bo pesoa, nen sobri bos kontiúdu. Nada. Mi mi N ta sigi-b, di vez en kuandu bos kontiúdu ta entra-m na Facebook, sta entra purke pesoas ta partilha-s. Ma é sin, nha irmon, já N oiá ku bo é ti sintonton, no N debe ben serra un guerra, purke pior pesoa ki pode ta fiká ben serra guerra guerra é mi. Nton sta la N bo kont sen sentód, purke bos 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 refleksons ke bo ta txá na Facebook, É je bos reflexões, je bos ideia. Mi N ta contrário de bo, Fernando. Mi mi N ta tinha história de ninguém, mi N ta ben queixar de ninguém na Facebook. Mi N ben trazer um história de um, de um situação que no ta vivenciar mundialmente, que é violação infantil, hã? Violação, no tem violação, no tem estupro, no tem aliciamento de crianças. Porque um criança, um criança e, e violada pode não ser, não ter sido um criança estuprada. Já um criança estuprada não é uma criança violada. Nunca sei se vou, vou entender. Porque o estupro só acontece quando a penetração do órgão genital do, do, do agressor na vítima. Ok? Penet quando me fala, E pa mi explika, não vale a pena. Antonieta, para quê? Eu ando cansada com vocês. Eu ando plenamente cansada. Exatamente, Jair, porque pimenta no olho do, do alheio é refresco. Então não ser mais empáticos, não ter mais respeito para pessoas. Porque um senhor me acaba para responder lá bocado e me gosta do posicionamento do senhor, ele sabe ele quem é, e que el txá lá un, un frase, un komentáriu, Mo txá porque N podia respondel el, nton N respondel el, no ba ta troka mensagens lá nakel frason, ba lá nakel frason dakel podcast, donde ke ta dizê u ke ke penas ku N ta otxá ke deve ser aplikód, tantu mi kom, kom, kom nha entrevistador. I kel senhor, el pô lá un kestãu, el foi muitu idukód, txa-m dizê-bzot un koza, idukód, umanamenti idukód, el respondê-m idukadamenti, purke N, N komentá-l el idukadamenti, no ba ta respondê, no ba ta, no, no ba ta teklá idukadamenti. É es ki é ser tipu di ser umanu ki meste nes mundu, purke nos tudu é falhu, nos tudu ta falhá, nos tudu ta errá, nos tudu, nos tudu ta asertá. Agora, bo bo é kenhe pa ben kritika-m? Jenti, txa-m dze-bzot un koza, so bzot ten nosãu, N ta ben dze-bzot, si bo tei bon di ben partilha es live, fuji dei, bo be peskinta da kinkiria da vida, bo sai dei. N ta pidi partilha-m es vídiu, purke N ti ta, N ti ta resebe mensajens di un monti país, Ma inda mi N resebe bzot un mensajen, ben pra i bo txiga pra i bo uvi, inda mi N resebe un mensajen, un feedback di ningen du governu, da instituisãu xamada INCA, nunka, ne lokal, ne du país, N ka resebe, N ka resebe mensajen di ninhun spési, ninhun kualidadi, di ningen, di ninhun instituisãu ki poderia dize-m, Antonieta, N oiá bo entrevista, el é de louvar, bo é korajosa, N ka oiá. Aoji un senhora fla-m la na loja purke ma mi é korajosa, purke se N pensót, se N pensót, te kunxa mudjer ki ti ta dezafiá, mas ti dezafiá a lei da gravidez, se N pensót purke mi Oprah Winfrey é asin, Nhos korriji-m se N ta fla mariód, se N pensót mi é a própria Luís Rei, Luís Rei. Não, querida, mi n'é Luís Rei, n'é mi é Oprah, mas mi, un levantá nha grite da mesma forma ki es levantá ses grite. A senhora fla ma se un pensá ma mi é es, purke es, es tive koraji de falá na país de onde é que ja eskutód e es es tinha dinheiro. De novo, dinheiro. De novo, a sério que de novo é dinheiro? Quer dizer, como mi n'den dinheiro, mi n'ta ben ser eskutód? Como mi n'den un título de rica, de dinheiro e de bem material, mi n'ta ben ser eskutód? Como mi n'den colarinho bronca, mi n'ta ben ser eskutód? Como mi n'den un DR a frente, mi n'den ben ser eskutód? Como N ta dizê nu i kru ke mi mi N ta lida ben ku teknolojia, mi N debe ser skutod? Como mi N den kompas, mi N den amigas na politika, na instituisons, muitas das instituisons ki ki se emprega pelu pela kamaradagem i pela padrinhagem, mi N debe ser skutod? É isso ki bu kre dizê? É de vera é isso que o senhor quer dizer? É de vera é isso, minha gente? O senhor escreve-me, tem um corajoso, um corajosa aí que quer dizer É isso, minha gente? O senhor quer dizer é por isso que me ser escutado? Tá com jeito de dizer que gente dita mesmo para conversa, nem para palestra, nem para nada, porque a minha, minha, minha tema é forte e me tá falar forte. É pessoa, que mundo de direito é esse que os outros querem? Pa bzot, pa bzot, pa bzot fi, pa bzot tot descendência, baseóde na mentira, na ocultação, na narcisismo, na comparação. No. Oiá na kel otu N podê fazê igual. Ma modi ken ki inda N persê ningen nes mundu, nes Kabu Verdi, já ki bzot ten uns linga trop ke eskesís d'on sebê, ke dod na txi lingua da riba de kda un. Modi ken ki inda N persê ningen ki ten koraji? Modi ken ki inda ningen inveja-m nes ponte ai? Modi ken ki inda ningen kupia-m nes ponte ai? N ta torna dze, kom mi mi N den kor pulítka, mi N den dinher, mi N den kolera in bronk, mi N den amigas das empresas que muitos empregam com camaradagem, padrinhagem, familiaridade e parentalidade, kom mi mi N é corruptível, Ningen di debe da-m voz i voz. Ma N ta dize bzot un koza, es gomi ta garanti bzot, N ta mre, ma algen ti debe lenbra na mi un dia, so pur is, so pur esa kauza algen vai lenbra di mi, purke N ta mre sen ningen skuta-m. Ma un koza N ta dize bzot, Deus ja levanta-m es vida, ki foi violóde, ki ti ta ser violóde, ki ti ta ben falá. N ti debe fla desse assunto é te bzot espiá o que bzot ta fazer ku mi. Deus já levanta-me es vida. Hoje já me txora de monte. Porque kel mãe po kel menino te fla mami. Kel mãe na Angola ku nka ta konxe ku nka sabe ló kel bem, el po kel menino te fla mami. Kel menino dizê ma el ka ta ba pa escola. El ka te convive, el ta txora pa kel mininu. El ka te Tia, eu não convivo com as minhas colegas, eu não estudo mais. Os meus pais arranjaram dois professores para ficar comigo em casa. Eu não consigo lidar com eles. Porque eu até tenho medo do meu próprio pai, mas o meu pai me ama, ele me trata muito bem, mas eu não consigo lidar com homens. Eu estou sendo assistida por três psicólogos e um psiquiatra, mas não está dando tia. Todos os dias eu estou tentando tirar a minha vida. Qual é que é política da política? O que é que é política de política? Política de pessoa política é continuar a falar mentira para essa geração que te nasce, que te brota. Essa que é política de pessoa política. Hoje meu choro é de Belma. Porque Belma dá cara, mas criança me pode dizer seu nome, porque me foi autorizada a dizer seu nome. Aquele mãe dizendo ele que tem vida, porque já é perseguido, da mesma forma que me tenta ser perseguida. Tudo isso, o facto de me ter abrido boca para falar o que é conviver, ele tenta afetar não minha vida familiar, ele tenta, vida, ele tenta afetar a minha vida profissional. De onde é que me tem loja, que loja me tenta ponderar por causa de mim, me tenta ser extremamente perseguida. Todo santo dia. Mas nem porque loja, porque essa mulher pelo menos me tem, tem um homem que te pode dar-me comida se me fechar aquela loja. Mas me tenta chorar, porque és bom de vida que você te liga já dentro de casa, te sofre todo dia debaixo de pessoa. Porque é mãe da porra que vão denunciar aquele homem que viola a boa filha. Porque é um pai de inferno que te viola a boa filha. Porque é um padrasto do diabo que te viola a boa filha. Por que que só te matar criança nesse mundo? Deus te me dá força, porque ele te ouvir grituda que a gente te gritar, aquela senhora dizer, mas esconde, aleluia. Ele já diz, aleluia. Primeiro, ele começa a doer. Primeira parte daquele podcast, ele desmaia. Ele diz, ele desmaia por um simples facto, porque ele quer saber se tinha alguém que tinha coragem na idade contando bem da cara para essa causa. Por que o Tito viola menino? Por quê? Pessoas vai olhar aquele vídeo com pouco pela manhã porque aquela senhora que manda-me aquele vídeo é um professora que te tenta fazer um educação de base, mas que as crianças na escola. Porque aquele mãe dizer uma aquela senhora, aquele professor a dizer que te pode olhar tanta injustiça na chão de Angola. A gente tenta fazer uma educação através de que as crianças, para ver que as crianças te acordam a nação angolana. Te pareceu um professor ou uma professora para que te grite seja aluno. Bom, como professor e professora, bom, eu já tenho um monte de saber. Mas até que menino te ser violado, já te calar, já te ser conivente. Has de dizer porque quem te guarda fruto de roubo é mais ladrão do que quem rouba. Se você te guarda um violador, um pedófilo, é mais pedófilo, é mais bandido, é mais assassino do que aquele pedófilo. Menino de chorar para mim, porque mim tudo que tinha de chorar para mim já me chora. Hoje já me chora por mais que ele me tia. Eu não quero mais viver, eu quero morrer, porque eu sinto suja, eu sinto um lixo. Me dizer, só tinha idade de chorar, mas meninos, o mulher, o rostinho daquele menino, ser mãe, pôr um vídeo chamado, o rostinho daquele menino tão lindo, te chorar e falar, tia, eu quero morrer, a minha mãe não está deixando tirar a vida. Para a morte. Por que você te continua a te esconder? Os doentes, mas ter tratamento, as meus ter punição. Saber que as meus ter mais tratamento, presta atenção, as meus ter mais tratamento do que punição. As meus ter mais tratamento do que punição. Agora, e que és vítima? E que és vítima? Só ter ficar só a olhar nesse, nesse, nesse tela desse, desse telefone, só ter ficar só te dizer boa tarde a mim, boa tarde a mim, te pôr mesmo ódio, só que não pode fazer nada. Porque você tem noção do que é que onde é que me arranja força e coragem para me lutar, para me catranhar a vida, para me encher de coragem, para me livre, falar os outros tudo, minha rosto, minha voz, minha cara, os outros tudo. Corda Cabo Verde, corda mundo, desacorda. Socorre, por favor, socorre. Socorre, que os outros jamais nem ser violado nesse mundo. Socorre, por favor, socorre. Só que tem noção de história como tu vi todo dia. Vou ter que continuar a criticar. Vou ter que continuar a apedrejar que as pedras que vou te mandar. Não queria falar, já é exatamente que as, que as pedras é que te servir para me subir, que as muros de proteção e para me fazer em castelo, para me albergar nele, me mami. Você o que é aquele mãe dizendo que ele quer poder ir no supermercado para deixar aquele menino para trás. Que essa sei, esse pai tem que ficar, mas aquele menino tenta trazer a vida, tem que ser cuiquinha que ele está vestido para ele enforcar mesmo. Mesmo três psicólogos, um psiquiatra, você sabe o que é isso? Que ele mãe dizendo que tem vida para além de ser perseguido. De onde é que está vive? Não tem de chorar para aquele menino para aquele menino, porque hoje meu coração ficar pedacinho, pedacinho, para a morte. Aquele menino está na Angola, mas ele é um crioula também, porque ele é filho de um crioulo. Para a morte. Não te pergunta para a morte. Por que que você tem que bater inocência, segurança e vida do menino para a morte? Por que que você Oh, chama que nunca pode viver. Por quê? Porque não tem uma coisa dentro de mim. É um misto de felicidade. Nunca sabia se a senhora está a existir por ele ter achado aquele vídeo, não tem noção de onde é que os vídeos têm chegar, não tem noção de onde é que a água benta e sal grosso tem chegar, não tem noção de onde é que sangue de Jesus derramado na cruz tem chegar, mas me dê noção da maneira que ele está a impactar a vida. No mundo, me dê noção da maneira que ele está a impactar a vida no mundo. A senhora dizer-me, me passar para ser CAS. Se Benuro N pasa pa ser se paracetamol na dia a dia Porque el ta oiam, el ta oiam Porque inda ten speransa El dze se speransa, úniku speransa ke el ta otxa na mi Porque N fla-m kura i N brasa nhas violador Mas, porquê? Porquê? Porque um criança, porque um adolescente, porque um pré-adolescente, porque boca tem modos, boca tem cacife, vou chegar numa mulher, vou conquistar, por quê? Por quê? Porquê? N ta pergunta-b, porquê ki ka Cabo Verde ta caladu perante ami? E ke voz tudo kes ki tudo kes ki é violadu e ki ta ser violadu? Porquê ki governo de Cabo Verde ta caladu perante a nha grito? Oprah Winfrey, pa el ser escutada, el tive condições de monta un rede de televisão. Hoje, hoje ele é de kes mudjer mais conhecida e reconhecida na mundo e mais próspera e rica. Luís Rei, el morrê ta luta pa es causa. N também morrê ta luta pa es causa. Ainda ku ka odja ninguém pa junta mi, N ti também morrê ta luta pa es causa. Mi N ka ta na stranjeru, N ka ta vive na stranjeru, N ta vive na Kabu Verdi. Ma mi é kriola, N ten sangi kriola, N ten téra kriola na nha veia. N ten kultura kriola na nha veia. N ten kriolidadi na nha veia. N ten ancestralidade na nha veia. N ten descendência de Cabo Verde na nha veia. N pari 3 descendência de futuro de Cabo Verde ta na nha veia. Es sai di nha ventre. Quando é que os outros olham que os outros vivem só na mentira? No ocultismo, na tentar agradar o outro, na fazer para os outros ser aceito até quando é. Bota continuar a bater cabecinha para tudo porcaria, para tudo lei mal feito, para tudo sapatinho engraxote, para tudo roupinha feito fio. Só para você ser aceito porque é boa doença infantil, boa doença de boa criança interior ferida. Cada shop dá mais um passo, após mim me dá um passo. Desafia a lei da gravidade, não tem em corpo e alma, não tem de falar, nem a mim. Me deu zumbi não, minha pessoa, me os que menino desaba-me. Ele dizia-me, tia, eu quero morrer. A minha mãe não me deixa tirar a minha vida. E o meu pai, ele falou-me, tia, eu amava aquele homem como um tio, pai da minha amiga, minha melhor amiga, minha colega. Ele traiu-me. Tia, ele me fez coisas horrorosas. Deus eu estava longe depois do almoço, que loja. De onde é que o preço que eu estou pagando é por causa daquela loja? É naquela loja. Não está mais crioulo. Mas me te admira mais. Se forma deturpada de pensar, porque me abri boca por um causa que ninguém quer querer me abrir boca. E o que é que está pondo em pau tem a loja. Mas Deus é mais. Ele é o único que está no alto. Então fica aqui te preparando uma abençoada mesa para me sentar na ele, à vista de minhas inimigas. Mas vou poder pedir tudo, mas eu tenho de dizer, Oprah ainda está viva. El cacala. Luís Rei, ele morreu por doença de um câncer. Mal ka kala. Nen kel kanser ka kala-l, ma la na mundu spiritual undi ki el ta, el ti ta kontinua ta move vidas. Li, pur más ki bu ka ta kridita, mi é un des ki el ti ta move. El da-m forsa pa N da-s gritu, sokoru i liberdadi di déntu pa fóra. Nton, mi N da kala. Kriolu, kriola, mi N da kala. Sinta nton a brava, mi N da kala. N ben di rótxa, N ben di kutel, N ben di kumida di bixu, N ben di un karga di lenha marrótu, N ben di un amdjer negra ta tra ku pé na txon. N ben di un omi ki foi alfabetizadu. N ben di un kultura kristã. N ben di kume goiaba ku tezo. N ben di kume batata ku pelu. N ben di kume kol di batata ku leti kabra. Ma N ka ta kala, N ka ta kala, N ka ta kala. N ka ta kala, N ka ta kala porque mi dor de kel minina oji pa el fla-m, Tia, eu quero morrer, os meus pais não me deixam tirar a vida. N ka ta kala, N ka ta kala quando mulher rusti de kes 8 criança ta luta ta pidi justiça na Angola. As ka ta pidi justiça na Angola, ta pidi justiça pa mundo inteiro. N ka faze vídeo pa N be adicionas na vídeo porque ami é verdadeiro N ka sabe adiciona kel vídeo na nha vídeo N ka ta kala kriol kriola N ka ta kala governo zo ka ta kalon zo ka ta kalon zo ka ta kalon pamodi Kóre ki N dze-m kel ka kre vive N dze Antonieta es frase bilhons de vezes ku N ka kria vive Purke N ta sinti un lixu, un pulha, un tropa ka N tinha valor Nton es frase el foi forte, el fla-m, Tia, eu não quero viver. O que é que eu estou fazendo aqui? El fla-m, Tia, Deus existe. Cara, onde é que está esse Deus que a senhora tanto fala? Porque a minha mãe, todos os dias, fica vendo os seus vídeos. Ela me pede para escutar junto dela. Tia, onde é que está esse Deus que deu forças à senhora, que a senhora levantou desse tal sepulcro que a senhora diz? Onde é que está esse Deus que não esteve comigo? Tia, todas as vezes que eu queria falar com os meus pais, aquele homem dizia que matava a minha melhor amiga, que é a filha dele, e a mim também. E ainda dizia que matava os meus pais. Tu a me dizer, outros, que praticamente tudo vítima tem esse frase que tu vi. Igualzinho. Nem sabe quem é. Mas o catacalam. E ainda me não um corajoso e um corajosa cabo-verdiano, dentro ou fora de Cabo Verde. Tive de me juntar a mim. Quando me decidi na procurar alguém para dar-me vez e voz, presta atenção! Já me sabia que um tá bem passar para tudo esse forja. Era mais uma etapa que tá bem começar na minha vida. Não sabia. Nunca estava tosca. Não sabia. Mas, graças a Deus, minha família ainda tenta ser resguardada debaixo da armadura de Cristo, debaixo do sangue de Cristo, debaixo da espada de São Miguel Arcanjo. Em meu negócio, em minha vida profissional, os outros tentam mexer nele. Mas graças a Deus, todo dia está aparecendo pôr na minha panela. Graças a Deus. Nenhuma instituição de Cabo Verde manda-me carta, manda-me três Glória a Deus. Glória a Deus. Amba trabalhar um crepa besouro pôs vir na monte. Os tem coragem. Os outros nem é falso. Os outros nem é hipócrita. Os outros nem é mentiroso. Mano, que é outro. Os outros pôs vídeo na monte. Porque tem que ter lei para moer a criança. De viver livre. De viver seguro. Que alegria, que vontade de saltar, brincar e sapecar como criança que a gente, no mundo inteiro, nem só na Cabo Verde. Luís Rei, gratidão. Gratidão. Bo te fika so te manda-m mensajen. Bo te fika so te dize-m forsa ami. I kónde ki bo te sforsa da-m Fonseca pa bo seite kel almor nha ki mete? Ah nha ki mete? Mi é bo forsa, mi é bo koraji, mi é bo vos, mi é bo rostu, ah nha ki mete? Ta bon di sofrê dentro di bo. Ah nha ki mete? Ué, mi mi ndi ta buska dinheru, mi ndi ta buska fama, moda ki mi dize ki dos komponenti divinu ki Deus uza, kel sperma ma di nha pai ma óvulo di nha mãe já é famoso. Es foi famoso, ma nha ki mete? Txa-m pergunta-bu un koza, bo ten kontinua kaladu? Nha ki mete? Bo ten kontinua so ta da bo tarde Anny Fonseca Bo ten kontinua so ta dize bo é korajosa Bo ten kontinua so ta punha minhas vida Bo ba na salão kabeleireiro Bo ba na kor ki bo ta pa traboi Bo ba na bo empresa Pa bo ba na bo grupo de família Pa bo ba na kaza de bos parentela e asidentada Bo asin ta ta fla mal de mi Anny ki mete Oiá Deus kastiga Ah, nha kunpet. Nha kunpet, bo ten kontinuá ta violá kel kriansa. Bo ten kontinuá ta tra alegria, seguransa i vida di kel mininu. Pamodi, nha kunpet? Bon den kasif, bon den maestria, bon den koraji, bon den kapasidadi di konkista un mulher, nha kunpet. Ah, nha kunpet, ah, N ta morre, ma N ta morre di pé. Ta luta pa es kauza. Ika bzo pode kala. Ma mi mi n'ten partit. Mi mi n'ten kor pulitika. Presizament pur is ki Deus n'txam ten kor pulitika. Bzo pode kala. Tud ken kala konsenti e konivent du atu. Am dizer ken ki te gordá fruto do furto é mais ladrão di ki o ladrão que roubou. Isso não é sobre o ladrão. É sobri du ki bo te faze, du ki bo te gorda, du ki bo te skonde. Anda ba trabadja na paz y na seguransa di Deus. N ta ba kel loja em nomi di Senhor Jesus. N ta la o dia todo, di 9 ora pela manhã até 8 ora da noite. Piskam bo ta otxam la. Deus é mais, água benta y sal grosso. Krebe em cruz inimigo sem luz. Antes de bo cascar oi na mim, de bo esbaginar oi na mim, foi Jesus Cristo que o meu olhou primeiro. Sangue do nosso Senhor Jesus Cristo, o Cordeiro de Deus imolado na cruz sagrada, tempo da minha vida. Vou poder te mandar, vou poder pôr um adjetivo que vou quiser, não me interessa. Minha opinião é exatamente aquele papel higiênico que bota se usar quando bota fazer número 2, que bota descartar. Essa é a minha opinião perante a mim. O resto é o resto. Água bendita sal grosso.